Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ gaˬ la ve, yaꞈ nyi ha pa suhˉ hiˉ nyi suhˍ ha pa July ha pa 2025 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, 10 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นบาวี k'oˆ ve teˇ diˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ มหาสมุทรแปซิฟิก hpawˇ meuˆ huiˍ la ve ceˇ. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Philippines mvuhˇmiˬ awˬ te leh awˬ Taiwan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o maˇ heuˆ la ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ จังหวัดแม่ฮ่องสอน, เชียงใหม่, เชียงราย, แพร่, น่าน, อุตรดิตถ์, พิษณุโลก awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ ภาคอีสาน hpawˇ teˇ ha ve aꞈ 40% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 30%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 30%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ 30% leh กรุงเทพ hpawˇ lehˬ 20% ceˇ mehˍ. 20% ve chi kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ htaˇ leh mvuhˇ yeˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaꞈ nyi suhˉ paw mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ aˉ k'o lehˬ, 10 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Haꞈ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ sa taˇ piˇ gaˬ la ve, yaꞈ nyi ha pa suhˉ hiˉ nyi suhˍ ha pa July ha pa 2025 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ k'ai tuˬ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ k'awˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ a ciˉ k'awꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, 10 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่นบาวี k'oˆ ve teˇ diˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ มหาสมุทรแปซิฟิก hpawˇ meuˆ huiˍ la ve ceˇ. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Philippines mvuhˇmiˬ awˬ te leh awˬ Taiwan mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo meuˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ tuˉ k'o maˇ heuˆ la ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e beh hoˆ taˍ ve law mehˍ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ จังหวัดแม่ฮ่องสอน, เชียงใหม่, เชียงราย, แพร่, น่าน, อุตรดิตถ์, พิษณุโลก awˬ te chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Peuˬ taˉ leh kaꞈ ภาคอีสาน hpawˇ teˇ ha ve aꞈ 40% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 30%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 30%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw laˇ tsuhˇ g'uiˬ อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ 30% leh กรุงเทพ hpawˇ lehˬ 20% ceˇ mehˍ. 20% ve chi kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la paˉ awˬ htaˇ leh mvuhˇ yeˬ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, yaꞈ nyi suhˉ paw mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ aˉ k'o lehˬ, 10 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve, g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu heh leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Awˬ bon cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, taˇ luˇ piˇ กดไลค์ กดแชร์ te leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.